Vers 1800, de nombreux Européens émigrent en Amérique du Sud. Ils débarquent dans le port de Montevideo, sur l'estuaire du Rio de la Plata. Pour tromper le mal du pays, ils dansent et dansent encore des valses et des mazurkas. Les esclaves noirs n'ont pas cette chance. On leur interdit de se rassembler et de danser sur les rythmes effrénés de leur musique favorite, le candombe. Juste en face, sur l'autre rive du Rio de la Plata, Buenos Aires est aussi un port très vivant. Des marins de passage y ont introduit le voluptueux fandango et la polka qui fait un malheur en Europe. Buenos Aires devient la capitale de l'Argentine. Une métropole interlope avec ses bas-fonds et ses lupanars où l'on se déhanche lascivement sur la habanera, une nouvelle mode venue de Cuba. Tandis qu'à la campagne, dans la pampa, la milonga est reine. C'est une heureuse combinaison de candombe, habanera et danse européenne. Une série subtile de pas et d'enchaînements guidés par l'un des deux danseurs. Et pas forcément l'homme. Une première dans les salles de bal. Les plaisirs syncopés de la milonga gagnent la ville et le cœur des marins exilés. Ils y ajoutent des chants mélancoliques aux accents érotiques, des flûtes, des violons aussi, et un nouvel instrument venu d'Allemagne, le bandoneon. La milonga devient tango. Le tango est sensuel, retenu et très codifié. Une seule fois par an, pour le carnaval, il donne lieu à une version spectaculaire et complètement débridée, la murga. Au début du XXe siècle, des voyageurs argentins introduisent le tango à Paris. Il va rythmer la belle époque. C'est même la ville lumière qui consacrera cette merveille musicale et chorégraphique née sur les trottoirs de Buenos Aires. Cielo y sangre de cada día, lágrimas subversivas, hombre elegante, juego de seducción, cactus de mis pensamientos, bailando sobre gardenias a la voluntad del amor espera.